صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахан пӀаьраска ден чухь да вай, вай рузбана вӀашагӀкхеташ йолча хана чухь да вай. Амма бакъда тахан вай кхайкарал даьд, вай деррига къаманга шоай цӀагӀа ламаз де, рузбане хьа ма довла аьнна. Из сен тӀехьа тӀатайжа да, из моттиг вай хьаяр, вай хьадоаладеш дола далил, бахьан малагӀа да, тахан укх адаман юкъе, Ӏаламан юкъе лазар даьржад. Из лазар бусалба наха, деррига адамана зе дахьаш доагӀаш да. Цу лазарах лоралургда вай, аьнна, барт хиннаб, Ӏаламнаьха барт хиннаб, лорий барт хиннаб цу тӀехьа, хьакимаш болчар барт хиннаб цу тӀехьа. Цудухьа вай а цу бартаца да, вай а царца да, вай а тахан нахага рузбане хьа а ца боагӀаш, шоай цӀагӀа ламаз дар, делкъа ламаз шоай цӀагӀа цар хьадар дезагӀа да шоана, нийсагӀа да шоана, аьнна, кхайкарал да тахан вай деш дар. Дала вай цӀагӀа еш йола Ӏамал, вай маьждиге я Ӏамал, Дала ший къоабалъяь вайгара дӀаэцал. Дала ший гӀо а долда вайна, вайна, массадолча адамана цу бала духьал отта, из бала вайга дӀабаргболаш, Дала ший гӀо а долда, Дала ший хоза беркат вайна тӀехьа гучадоаккхалда. Тахан адам лорадалар, сен тӀехьа лорадалар, адамий са лорадеш, адам лорадеш, из من أهم الأشياء, бусалба дино вайга хьаяхаш, лоархӀаме долаш долча хӀаманах хӀама да адам лорадер, наьха са лорадер. Из наьха са лорадер вай жамаӀатаца вӀашагӀкхийтта маьждиге, вай ламаз дарал дезагӀа да вайна тахан вӀаший дехьа гаьна а даьнна, из лазар даржаргдоацаш, вай цӀагӀа ламаз дар дезагӀа да вайна тахан. Мича хана дезагӀа да из? Да дезагӀа цу ламаза вай вӀашагӀкхийтача. Цу ламаза вӀашагӀкхетарца цхьана вӀаший дехьа-сехьа лазараш дехьа долаш дале. Цудухьа вайна тӀехьа да вай нах лорабер. Вайга чӀоагӀа дукха кхайкарал даьд, лораш даьд, вай хьакимаш даьд, арахьара хьакимаш даьд, масса бола лораш, укх дунен тӀа мел болаш бола лораш кхайкарал деш ба, боккъала нах ара ма бувла, нах цӀагӀа баха, иштта кӀезига ха яккха еза вай, вӀашка яхачунга ладувгӀа деза вай. Тахан Маккара, Мадинатера маьждигаш дӀакъайлад. Рузба соцадаьд, Ӏумрат соцадаьд. ХӀана? Наха юкъе из лазар дехьа ца даржийта. Амма бакъда тахан хьалха соцадаьдий из? Даьдац. Рузба соцадар хьалха замангахьа хиннад. 40-зза гаргга рузба соцадеш ха енай. 40-зза гаргга рузба соцадеш ха енай Макка а, Мадинате а, хӀана аьлча цхьацца унаш доагӀандаь, лазараш доагӀандаь адам лорадер духьа. Цу хӀаман тӀехьа Ӏаламнаьха барт тайнаб. Укх дунен тӀа мел болаш болча Ӏаламнаьха барт тайна, Ӏаламнаха соцадаь хӀама да из. Амма бакъда цхьавола саг нийслу, маьждигаш дӀакъовлар мегаш дий, цхьацца цар теш хьадоаладеш дола аят: «ومن أظلم ممن منع مساجد الله», маьждигаш юхатехачул тӀехьа зулам даьр малув яхаш. Вай тахан дувцар маьждигаш дӀакъовла дохаде яхаш дац, маьждига чухь нах хьаша ма байта яхаш дац. Укх дунен тӀа мел волаш вола саг нах лорабе, вайга тахан хьадеш дола къамаьл Ӏаьдала оарахьа дар а, лорий оарахьа дар а, паччахьа оарахьа доагӀаш дола къамаьл а, боккъала нах лорабе яхаш къамаьл да вайга хьадер. Ер маьждиг дӀакъайла, Ӏибадатах нах юхатоха яха къамаьл дац ер. Ӏибадат вай цӀагӀа де йиш я вай. ЦӀагӀа шоай ламаз де, цӀагӀа Даьлага хьоастале, дика мел дар хьаде, Дала вай деш дола дика хӀама къоабалде дӀаэцалда вай. Иштта лазар гучадаьлча, бахьанаш да тхьовра хьалха дӀабахача наха доаладаь бахьанаш. МалагӀаш да уж? Вай хьоахадаьд-кх из, тахан кхы а белгалдоаккхаргда из. Шам мехка удийнача хана хьалхаваьнна латташ вола Абу Ӏубайдат волча, дуккха нах а, бусалба нах а цу лазаро лаьцача хана, Ӏамр бин Ӏас воӀа бӀаргадайра из, йоах, из лазар даржар мишта да. Мишта даржар да из аьлча, цунна хайра нах вӀаший бетталуш хилча, лазар цигара даржалга. Цудухьа амар дир цо, мишта амар дир цо? ВӀаший гаьна довла, лоамашка хьал-ара довла, дӀагаьна довла, вӀаший гарга ма аха, аьнна, цо уж нах дӀай-хьай бахарах, бусалба наьха буӀ кӀалхарбоаккхаш, бусалба нах кӀалхарбоахаш, цу лазарах нах кӀалхарбаьхар цо, йоах. Тахан вайга лораш яхар кхы керда хӀама дац, тхьовра пайхамара асхьабаша даь долаш дола хӀама да из, вӀаший нах дӀай-хьай гаьна довла, лазар дӀай-хьай ма далийта, йоах вайга. Саг цӀагӀа Ӏохар, саго ший цӀагӀа сабар дар, из дарба да из, хӀана, цу лазара хьаде дарба дац из мара. ТӀаккха из доагӀаш долаш дола уъ, из вайна хац, мишта гучадаьннад хац, мичахьара да а хац, из Даьла оагӀорахьа дий хац. Дала Къуръан тӀа йоах, йоах вайга: «ولله», цу Далла, «جنود السماوات والأرض», сигалареи лаьттареи хьагучабувлаш бӀу ба Даьла. «وكان الله عليما حكيما», Даьла-м ховш а ва шоана, Даьла хьукам деш а ва. Хьал сигалара, лаьттара бӀу ба, йоах Даьла. Тахан укх дунен тӀа мел вола паччахь шийна тӀавоагӀаш вола моастагӀа духьал отта, кийчъяь аэроплан йолаш, цунна духьал тоха йоккха топ йолаш, кийчбенна латташ бӀу ба-кх масса волча паччахьа. Амма бакъда укх бӀун духьал даккха цхьа герз дац, дӀатоха цхьа маха а бац, дӀаяла цхьа молха а яц. ТӀаккха Даьла бӀу боккха ба. Амма бакъда Дала из ший бӀу гучабаккхар, Дала из лазар укх адамашта юкъе гучадаккхар бахьан фу хургда? Бахьан хургда Дала вайга ший динга юхадерза, йоах вайга Дала. Дала леладеш дола хьарам хӀамаш дӀадаха, йоах вайга Дала. Дала Ӏоасале дӀаяккха, йоах. Даьла вай ца дезаш вац Даьла. Вай гоама долаш вац Даьла. Вай дукха дезаш ва Даьла. Цудухьа Дала ший динга юхадерза, йоах вайга. Ше хьоахаве, йоах Дала, аз шо а хьоахадергда. Шийна хам бе, йоах Дала, аз совдоахаргда шо дикашка. Цудухьа вайна тӀехьа да вӀаший дикача хӀаманца васкет дар, вӀаший маслахьате хилар, вӀаший къинтӀера довлар, вӀаший довнаш Даьла духьа дитар. Иштта тахан вайга кхайкарал деш латт вай хьалхабаьнна болаш бола нах а, лораш а. Тахан маьждига чу хьоахадергда вай из. Боккъала таьзет долча метте, ваханза ваг воацаш вола саг, бехке вола саг дӀавахача кхоачам ба таьзет. Боккъала цу цӀагӀара варисашка аргдар вай, саг хьа а вена, ца могаш хинна дӀавахача, цу таьзетал боккхагӀа болаш бола бала ба кӀалхара фусам-даьна. Из лазар цигара дӀай-хьай доале бала ба цунна из. Боккъала халанза ваг воацар веша кхоачам бар, кхалнах а шоай цӀагӀа Ӏийша мегаргбар укх хана, е дӀадаллалца. Иштта из моттиг таьзеташ лораде аргдар вай. Цул совгӀа саг ягӀа, яр яхар ма дий вай. Уж моттигаш кӀезига хьакхашта йо вай, боккъала дӀатӀехьа яхаш моттигаш. Укх дунен тӀа мел долаш дола адам, из кхетам хьаийца, уж йоагӀаш йола моттиги, йодаш йола моттиги дӀатӀехьататтай, из дӀатӀехьататта. ЦӀа ца йоалача, яг йоацаш яле, хьа цӀа йоале, хьоалчагӀа кӀира даьлча, бутт баьлча тӀехьа хьадергдар вай. Хьужарейташка аргда вай, деша дагӀаш дола бераш чу ма хийцад дукха мел йолча метте. Биса бале, берашка салаӀийта. ЗӀамагӀа дола маьждигаш да вай, укх чу ламаз дергдар оаха, укх чу рузба дергдар оаха яхаш дола къамаьл тахан укх дунен тӀа мел болча Ӏаламнаха жоп далача, укх дунен тӀа мел волаш вола Ӏалам саго из кхайкадаь дӀаэттача, е де воал со яхаш, боккъала из хӀама ца леладеш бакъахьа да вай. Из хӀама вай цӀагӀа ламаз хьаде, маьждигашка моллал дӀа а кхайка, цу маьждига чухьа муаззинас, цу чу вале, хаьхо вале, ламаз хьадергда, дӀахо бола нах маьждиге чу ма гӀерта. Рузба тӀера доал вайна. ЖамаӀате дахар тӀера доал вайна. Тахан вайга хьаде яхаш латтар фуд, боккъала шийгара из зулам дӀадаржаргдоацаш, шийгара из лазар дӀадаргдоацаш, цӀагӀа совца йоах вайга. Лелаш бола нахага дехар дергдар вай, боккъала шоай цӀагӀа сабар де. Оаш из лазар чу а дихьа, цу цӀагӀара нах ца могаш хилча, оаш из лазар дехьа а дихьа, кхычох дӀатохе, ай, Дала бехктокхаме оттаргма дий, Дала хоаттаргма дий из. МоллагӀа маьждиге воагӀаш вола саг кхыметтел саьмарсаккха биа бале цӀагӀа Ӏе ма йоахий цунга, хох биа бале цӀагӀа Ӏе ма йоахий цунга. Боккъала дехар дергда вай, вайга тахан хьадеш дола къамаьл, тахан вай наха дӀахьалхадоахаш дола къамаьл, атта къамаьл дац ер. Вай мел яьккха йолаш йола ха нах ламазе хьабувла, нах ламазе хьасовдовла яхаш яьккхай вай, амма бакъда тахан ер хала дале а, ца аьлча даргдац, е да ца оалаш, наха лазар совдалийтар, из да Дала хоаттаргдар, из да Дала бехктокхаме оттаргдар, из да. Цудухьа вайна тӀехьа да вай нах лорабар. Бусалба дино эггара керте оттадеш дар фуд, сага са лорадар. ЦӀаькха цхьа хӀама аргдар аз, вай мехка Ӏаламнаха, вай мехка Ӏаламнаха тхьовра хьалха цхьацца удвоагӀача хана вай мехка нах дӀаара а баьхе, хӀара юрта зӀамигачунга, воккхачунга дӀаала, дикадар хургда вайна. Вайна дикадар мара хургдац. Вайна из лазар хьокхалургдац, Дала дикадар дергда вайна, ала яхаш, из дикадар дувца даккха аьле, оалар Ӏаламнаха, из дувца даьккхача, из лазар, из зулам ца хьокхалуш дӀа а додар аьнна, иштта оалаш моттиг хиннай вай Ӏаламнаьха. Шоаш долча метте, зӀамигачунга, воккхачунга вайх хьокхалургдац, вай мехка чудоагӀаргдац, вайх Дала хоза къахетам бергба, вайна дикадар хургда аьле, иштта уйла, нигат Даьлаца тоаде деза вай. ЦӀагӀа багӀача нахага аргдар вай, хьал Къуръан деша ховш вола саг кхаь дийнахьа цкъа КъорӀа чакхдаккхар деза да. КъорӀа деша вайна, КъорӀа соца ма де. СагӀа лучар сагӀа ле, сагӀано бала юхатох вайна. СагӀано бала бохабу вайна. Тхьамада волчо туркхаш болчар вӀаштӀехьадале, аьттув болаш беса нахага сагӀа ле оалаш. Миска нах нагахьа санна цӀагӀа сайца бале, хӀама дӀа ца кхоачаш миска нах бале, царна гӀо дер, царга хьажар вай. СагӀанца доккха дика да вайна, сагӀо бала юхатох вайна. Иштта пайхамара салот даккхар, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара доаккхаш дола салот, тӀабена латте бала юхатохаш да из, сагото юхатохаш да из. Масса долаш дола во хӀама адамах юхатохаш дола хӀама да салот дахар пайхамара. ДукхагӀа салот даха, эзарза даккха, ши эзарза даккха, пхи эзарза даккха, дукхагӀа салот яха вайна. Вайцига вена цхьа Ӏалам саг вар, цу Ӏалам саго аьнна цхьа дош дицлуц сона. Цо аьлар, дукха зийна дар аз шо, тарих, истори хьа а тахка, дукха бала ихаб укх къаманга, дукха СибрегӀа бигаб кхераш, саготонаш бӀаргаяйнай-кх. ЦӀаккха кӀал ца бусаш, цу балах хьалхабоалаш хьабаьхкаб кхе нах. Бахьан фуд хьогӀ из яхаш, цун жоп ца ховш вар со, амма бакъда тахан укхаза вена, цун жоп корадаьд сона. МалагӀа да цун жоп? ВӀашагӀкхийташ салот оал оаш, Ӏохайшаш салот оал оаш, дехьа къоастача хана салот оал оаш, оаш мел беш бола болх салотаца хоаттабенна ба шун, цудухьа Дала оаш пайхамара дехкаш дола салотаца кӀалхардаьхад шо аьнна, иштта оалаш Ӏаламнаха вай маьждиге баьхкача хеза да. Цудухьа вайна тӀехьа да дукхагӀа салот яха, укх юкъа шоай цӀагӀа ламаз де, шоай цӀагӀа чу а гӀо, цӀагӀа деш дола ламаз дезагӀа да. Жайнахьа йоах: الوقاية, саг лоравалар, خير من العلاج, дарбал дикагӀа лазарах лоравалар да шоана, йоах. Дарбал дикагӀа лазарах лоравалар да. Цудухьа вайна тӀехьа да вай лазарах лорадалар. Хьажал, йоах Ӏаламнаха, Ӏа дош дӀааьлча, из дӀааьнна долаш дола дош бахьанце Дала Ӏазап лу хьона. Амма бакъда Ӏа из дӀааьнна долаш дола дош бахьанце Ӏазап хьона луш хилча, Ӏа ца аьнначох Ӏазап луц хьона. Ӏа ца аьнначох Ӏазап луц хьона. Цудухьа из дош дӀа а ца оалаш хьо дӀаийча дикагӀа деций хьона, из дӀааьнна хьайна Ӏазап долтачул. ТӀаккха дешах иштта Ӏазап луш хилча, Ӏа лазар доаржадича, мел доккха Ӏазап хургда хьона. Боккъал лорале, йоах вайга. Вайга лорадалар дарбал дикагӀа да, йоах, амма бакъда тахан вай дувцаш дола лазар де дарба доацаш да. Вай дувцаш дола лазар де дарба доацаш да. Амма бакъда вай цӀагӀа совцар, вай цӀагӀа ламаз хьадар, вай цӀагӀа дагӀар, из да дарба. Из да тахан дарба. ВӀаший вай лорадалар, имам Муслима дийца цхьа моттиг хьоахаергья вай. Мишта дар из аьлча, Пайхамара заман, صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча метташка цхьа тоба йоагӀаш хиннай, иман дилла аьнна, пайхамарца цхьана иман дилла мах бергболаш. Амма бакъда цу тоба юкъе лазар долаш саг хиннав, проказа яхаш дола лазар долаш. ДегӀ этташ, дегӀ дохаш дола лазар долаш. فأرسل إليه النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро саг дӀавахийтар, из хьатӀавалалехь. Мишта вахийтар? Пайхамаро дӀатӀавахийта волаш волча сагагахьа пайхамаро аьлар: «إنا قد بايعناك فارجع». Тхоца мах баь ва хьо, хьа мах чакхбаьннаб хьона, мах баьр ва хьо, юхаверза цӀагӀо, аьлар. Муслимо дийцад из. Из ва-кх пайхамар, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. وهو أقوى الخلق إيمانا, иманагахь халкъа юкъе эггара чӀоагӀа вар ва из. وأعظمهم توكلا على الله, Далла тӀехьа эггара чӀоагӀа болх дӀатӀабуллаш вар ва из. Цу пайхамара из йоах: тхоца мах баь ва хьо, иман дилла ва хьо, хьавола мара эккха, йоах цо. Гаьннара из саг юхаверза, йоах цо. ТӀаккха вай ях, вай болх Даьлага дӀабелча, вайна кхел йоацар хургдац, пайхамара из вайна белгалдаьккха хьахьекха хӀама из да. Вай кӀант пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, иштта лорале. ТӀаккха из суннат хул вайна из. Пайхамара суннат да из вай вӀаший лорадалар. Хьажал, дегӀ лорадер, сага дегӀ лорадер, من مقاصد الدين, дино эггара чӀоагӀа теркалдеш дола хӀама да дин, сага дегӀ лорадер. Бусалба дино халанза даргдац аьнна долаш долча пхе хӀамах хӀама да из. Иштта хӀама да из: أمر الإسلام بصيانتها, бусалба дино, исламо лораде яхаш долча хӀамах хӀама малагӀа да? Сага дегӀ лораде, йоах. Хьажал, صحة الأبدان, дегӀа могашале, дегӀа могашале, مقدمة, хьалхаяьккха я, على صحة العبادة, Ӏибадат де, из лорадерал чӀоагӀагӀа сага дегӀ лораде аьннад. Ӏибадат лорадерал чӀоагӀагӀа сага дегӀ лораде аьннад. Цунна далил да Джабира дийца. Цо йоах: خرجنا في سفر, наькъагахьа арадаьннадар тхо, فأصاب رجلا منا حجر, тхох цхьан къонахчох кхера кхийттар. Цул тӀехьагӀа хий кхарза дезаш эттар из, хица цӀенвала аьнна. فسأل أصحابه, ший новкъосташка хаьттар цо: хий кхарза мегаргдарий аз? Хинах хаьттар цо. Мишта аьлар цо: هل تجدون لي رخصة في التيمم؟ Таяммам де мегаргдарий аз? Хий ца а кхорзаш, таяммам де мегаргдарий аз? Чов я сона, аьлар цо. Кертагахьа чов хиннай цун. Аьлча, فقالوا, цар аьлар: ما نجد لك رخصة. Тхона хьона йоалае бехказло тхона-м хац, яц бехказло, аьлар цар. Тхона кораягӀац хьо. Хин низ кхоачаш ма вий хьо, хий кхарза низ кхоачаш вий, хий дӀакхарз, тхона хьона бехказло кораягӀац хьо. فاغتسل, лийчар из, цӀенвелар из. فمات, цу лазарах валар из, йоах. Цу хина из осложнени яь, цунах валар из. فلما قدمنا على النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча юхадаьхкар тхо, йоах. أخبرنا بذلك, иштта хабар дийцар, йоах, пайхамарга дӀа. Хьал иштта кертах кхера кхийтта чов хинна вар саг. Цо таяммам де мегаргдий аьлча, хий кхарзадаьд цӀа хьона, таяммам де бокъо тхона хац хьона, хий долаш ма дий аьнна аьлар, аьлча, пайхамаро фу аьннад хьажалаш. فقال صلى الله عليه وسلم: قتلوه. Цу наха из вийнав, аьлар пайхамаро. Хьал цу наха вийнав из, аьлар пайхамаро. قتلهم الله, Дала боаболба уж, аьлар пайхамаро. Хьал цу наха вийнав из, аьлар. Шийна ца ховш дола дешаш дувцаш яц. Цудухьа: ألا سألوا, хаьтта далара цар, аьннад пайхамаро, إن لم يعلموا, шоашта ца хой, ховчар дӀа а хаьтта, из таяммам де бокъо йолга цунна дӀахьалхадаьккха далара цар. Хьал цудухьа Ӏибадатал хьалхадоаккх сага дегӀ лорадер. Ӏибадат лорадерал чӀоагӀагӀа сага дегӀ лораде, йоах вайга пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа тахан маьждиг даьсса хилар а, нах маьждиге хьа ца бехар а, укх рузбал, укх Ӏибадатал хьалха наьха могашале оттаяь, нах лорабеш, иштта да вай из. Иштта бусалба дино паргӀато ма еннай вайна. رخص للمسافر, наькъа водаш вола сага хьона ца моге марха дохаде йиш я хьа. وللحامل, дезалхо хьаве йиш йолаш йола кхалсага, дезалхо хьаве йиш кхалсага бокъо ма еннай. Бер доккхадеш йола кхалсага бокъо ма еннай. وللمريض, ца могаш вола сага бокъо ма еннай. Сенна? Марха дастара. ХӀана аьлча, из саг лоравер духьа, дегӀ лорадер духьа. Иштта цу хӀаман тӀехьа вай тӀатайжача, из вай бахьан хьаэца бокъо я вай. Уж ше мел долаш дола дешаш вайна далилаш да уж, вайна бахьанаш да уж. Из бахьан хьа а ца эцаш, рузбалар хургда, кхел яр хургда, со кхерац а яхаш, уж бахьанаш хьаэца деза вай. Уж бахьанаш вай хьа ца эцаш, вай цунна духьалдалар, يخالف سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчан сунната духьал еш вола саг хул из тӀаккха. ХӀана, пайхамаро нах лорабаьб. Ший фоартангахь, ويحمل في رقبته, ший фоартангахь, ذنب, къа тӀаэтт цо шийна. Къа тӀаэтт цо из бала боаржабергахь, из лазар доаржадергахь, шийна бала тӀаэцаш вола саг ва из, къематдийнахь ше жопане оттаргвола саг ва из, цудухьа ший боккъала а шоашта ца ховш дола къамаьлаш ца а деш, тахан укх мехка мел волаш вола лоро вайга кхайкарал деш хилча, Ӏаламнаха вайга кхайкарал деш хилча, вайна хьалха баьнна латта хьакимаш арахьа дола бувзам дикагӀа ба цар, хоттам дикагӀа ба цар, цар кхайкарал деш хилча, вай де дезар фуд тахан? Вай цӀагӀа ламаз хьаде, укх маьждиге делкъа ламаз дергда, укхаза цӀагӀа деш цӀагӀа кхычахьа мел болча нахага вай де аьнна хилча, цӀагӀа делкъа ламаз де аьнна хилча, укхаза делкъа ламаз де вай чугӀоргда. Тоба дергда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабалдолда. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله.